maidin luain a bhí ann nuair a bhuail nuala leis an ngaram thorthaí. Díobhraigh sé de cén cúrsa a bhí ar a hintin aici a dhéanamh. D'fhreagair nuala go raibh sim mhór aici sa cheimic, agus gur mhaith le cúrsa ceimice a dhéanamh i nGaillimh. Bhol an garam thorthaí de a lán ibre a dhéanamh, tuis go mbeadh orthu ar a laghad 400 pointe a fháil san ardteist. Ar a bealach a bhaile tar éis scoile, bhuail aine lena cara úna. Dír úna orthu ar mhaith le fannacht agus féachant ar an glutha cispheile a bhí á imirt ag buachaillí na 6 bliana. Ghabh aine a leiscéal lei, tuisc go raibh a lán obair bhaile le déanamh aici an tráthnóna sin. Oíche chéadaoin, fuair aine gléach ó Liam. Dúirt sé go mbeadh scanán íontach ar siúl ar a hocht i Bictiúrlann an Savoy. Thug sé cuireadh dul ann in éineacht leis. Arís, ghabh sí a leiscéal, tuisc go raibh aiste le scríobh aici. Chua aine go dtí a seomra gach lá tar éis scoile, agus chaisí formhór a cuid ama ag stadéir. D'éirigh dad anna bhórtha faoi aine, agus lá amháin dúirt sé le héad le mam. Cheap sé gur cheartte sosachlacha agus air uair áil. Dúirt mam go raibh aine ciallmhar, agus go nglacadh sí sos ag an deireadh seachtaine. Dúirt sí nach mbeadh ann ach cúpla mí eile agus an sin bheadh an ardteist thart. Níor bhada gur tháinig lána torthaí. Fuair aine 450 pointe. Bhol mam go háard na spéirí, agus dúirt a cáirde lei go raibh na pointí tiltte aici as méid a cuid ibre. Bhí sceitiméní ar aine tuis go raibh 2 pointí anois aici chun dul go hOllscoil na Gaillimhe. Ag deireadh mhí lúnasa bhog aine go Gaillimh. Chláirigh siad an ollscoil ar an gcéad lá meán fómhair. Bhí sí ansáasta ag siúlaisteach gceataí na hOllscoile. Well, is léir gur fíor don seanachal. Ní uallach do dhuine an abhalim.